êpul krŭ Dega, tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng hlŏng lar. Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, msĕ si klei mrâo mơ̆ng ala čar Thái Lan, snăn kâo čiăng yăl dliê kơ djuê ana drei, snăn lu djuê ana drei msĕ si arăng bi mguôp jih jang dơ̆ng mơ̆ng dhŭng hlŏng hdơr, snăn ñu mâo 32 mta djuê ana. Snăn bi djuê ana drei jing arăng yap drei msĕ si phung djuê ana anak Dega čư̆ čhiăng, anăn ñu iêu jing Montagnard Tây Nguyên. Snăn ti phía Bắc dih ñu mâo lu djuê ana msĕ si amai adei Hmông, ayŏng adei Hmông amâo mâo mdê ôh hŏng drei, knŭk kna klin dôk ktư̆ juă ngă jhat ƀai msĕ snăn, ênguôt snăk. Snăn drei ƀuh Hmông tĭng kơ ñu pia phía Bắc dih, hlei pô, snăn Sơn La, Lai Châu, Điện Biên. Snăn digơ̆ anei jing čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, digơ̆ đăo kơ Aê Diê. Msĕ si snăn, msĕ si drei, knŭk kna Cộng sản Việt Nam amâo mâo tŭ ư ôh, ăl snăk. Snăn kơ jih jang klei digơ̆ đăo, đa đa ñu kăm khă gơ̆ đăo, ñu amâo mâo brei hră mơar kơ gơ̆ ôh, msĕ si leh kkiêng, hră ñu pia hră khai sinh kăn mâo rei. Leh anăn hộ khẩu kăn mâo rei. Leh anăn msĕ si lu mnơ̆ng Canada. Snăn digơ̆ amâo mâo klei dưi ôh, čiăng ngă đa hră msĕ si hră lăn, Yuăn lač bìa đỏ kăn dưi rei mơh. Yua ya ngă amâo mâo djŏ mnuih ôh, jing ñu dlăng người ngoài, msĕ si ñu pia Yuăn lač vô tổ quốc, mnuih amâo mâo hră, amâo mâo mơar ôh. Khai sinh ih amâo mâo anei, hộ khẩu ih amâo mâo anei, chứng minh ih amâo mâo. Người anăn lĕ, người msĕ si vô tổ quốc, không có quốc tịch, vô quốc tịch. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn, snăn digơ̆ amâo dưi dôk ôh tĭng kơ msĕ si phía Bắc dih si ngă. Snăn digơ̆ tlĕ hriê êbat jơ̆ng hàng chục cây số, hàng trăm cây số. Ti anôk hriê, snăn hriê dôk msĕ si ti cao nguyên. Snăn digơ̆ hriê. Đa đa msĕ si anôk ñu pia tỉnh Lâm Đồng, đa đa tỉnh Đam Rông. Snăn gơ̆ dôk tinăn digơ̆ dôk ti huyện Lâm Đồng anăn lĕ, msĕ si Lâm Đồng anăn. Si ngă, snăn khu anôk anăn, ñu pia tiểu khu 178, leh tiểu khu 179, leh tiểu khu 181, arăng iêu anôk anăn. Snăn digơ̆ hriê anôk anăn truh kơ 120 boh gŏ êsei. Ƀiădah kơ jih jang klei anăn, snăn amâo mâo msĕ si hră gŏ êsei ôh. Hră msĕ si ñu pia hră kkiêng anak amâo mâo hră ôh. Leh anăn hră msĕ si hră ñu pia chứng minh anăn, thẻ căn cước kăn mâo rei. Ya ngă, knŭk kna ăl, knŭk kna amâo mâo ngă hră mơar ôh. Leh anăn lu hră Canada amâo mâo dŏ mâo ôh. Msĕ snăn. Snăn kơ jih jang ñu pia tơdah êbat hiu jing dleh dlan yơh. Ih phải mâo hră. Ƀiădah hlăm asei mlei ih ya hră mâo, snăn jing kak ih. Snăn kâo dưi chứng minh xác minh ih mnuih vùng anăn. Ti anôk ih, tô hmô ti Dak Lak, kak ih, thẻ căn cước ih jing mnuih Dak Lak. Tơdah ih mnuih Lâm Đồng, thẻ căn cước ih jing mnuih Lâm Đồng. Tơdah ih mâo suaih asei mlei, ruă duam anei dih ih nao, jing ih mnuih ti krĭng ti vùng arăng thâo, leh anăn arăng đru. Anei jing amâo mâo msĕ si hră, amâo mâo mơar ôh. Snăn anak digơ̆ mrâo kkiêng msĕ si kâo lač mơ̆ng anei, amâo mâo hră ôh. Snăn čiăng nao sang êa drao gun, čiăng nao sang hră mơar, ñu bŏ hŏng klei dleh dlan. Yua ya ngă, snăn jing knŭk kna klin ăl, knŭk kna klin kăm ghă đăo Aê Diê, knŭk kna klin ngêñ snăk. Anei yơh jing msĕ si mnuih lŏ bi kdơ̆ng wĭt hŏng knŭk kna klin, knŭk kna klin rač lač. Amâo mâo mdê ôh hŏng djuê ana msĕ si anak Đêga čư̆ čhiăng drei ti cao nguyên hruê anei. Msĕ snăn. Snăn si ngă, snăn Jih jang klei anăn digơ̆ amâo mâo hră mơar ôh. Ñu pia, djăp dŏ dô, msĕ kâo lač kơ nuê. Chứng minh ih amâo mâo, hộ khẩu ih amâo mâo, si ngă ih mnuih jing, ñu pia mnuih anăn jing si ngă mnuih vô tổ quốc, mnuih vô quốc tịch, snăn jih jang amâo mâo klei dưi ôh. Snăn jih jang klei anăn si ngă, snăn kbiă mơ̆ng klei anăn, drei ƀuh klei ñu ktư̆ juă, drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai. Snăn djăp dŏ dô amâo mâo klei dưi ôh. Msĕ kâo lač mơ̆ng nuê. Tơdah ih nao sang êa drao gŭn, arăng amâo mâo ñăn ih ôh. Tơdah anak čô digơ̆ čiăng nao sang hră mơar kăn mâo rei. Amâo dưi ôh. Ya ngă amâo mâo khai sinh ôh. Tơdah ih ruă duam si jing, msĕ si mrâo anei, ih amâo mâo dưi ôh djăp mta mnơ̆ng. Snăn jing sa klei dleh dlan kơ digơ̆ ênguôt snăk. Ƀiădah bi dŏ anei si ngă, snăn trang mạng Người Thượng Công Lý arăng ur kơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Ñu lač amâo mâo tuôm ngă jhat, amâo mâo sa čô, amâo mâo ngă hră mơar, amâo mâo khai sinh ôh. Jih jang jing djăp jih, mâo jih, ngă jih, ƀiădah drei ƀuh amâo mâo djŏ msĕ snăn ôh. Anăn jing sa klei amâo mâo sĭt ôh. Jih jang klei anăn msĕ si ala čar rŏng lăn. Arăng dôk mđing dlăng, ksiêm dlăng kơ klei knŭk kna klin ngă jhat ƀai kơ phung anak čô Aê Diê, phung đăo Aê Diê, msĕ si jih jang 32 mta djuê ana, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh, ƀrư̆ hruê, arăng msĕ si ñu pia ktit lač kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ƀrư̆ hruê arăng msĕ si ñu pia ƀuah ăl ktang phĭt. Ya ngă, si ngă, drei ƀuh đến nỗi arăng dăp ñu, arăng dưm ñu, msĕ si gưl tal tlâo, kơ klei ñu pia jhat ƀai ñu, klei čhĭ mnuih. Leh anăn kơ klei ngă jhat ƀai kơ phung čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, phung đăo kơ Aê Diê, msĕ si mông anei, leh msĕ si anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Amâo mâo mdê ôh. Snăn, kơ klei anăn, snăn si ngă ñu, knhal tuč, drei ƀuh, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, hruê anei, mrô sa, kơ drei ka tuôm thâo ôh, leh drei ka tuôm ƀuh mơh. Ƀiădah drei ƀuh hruê anei si ngă, snăn phŭn kčưm tal êlâo hĭn ñu jih prăk. Leh bruă tal dua si ngă, snăn hruê anei, ñu nao kơ klei jih êa săng. Leh kgŭ tinăn hruê anei si ngă, snăn ti công ty Sài Gòn, ñu sa thải nhân viên, mă bruă truh kơ 20.000. Ya ngă, lý do amâo mâo lŏ mâo hàng ôh. Snăn đa đa ñu brei mdei ưm, đa đa msĕ si ñu amâo lŏ ñăn ôh. Jih jang klei anăn, snăn ñu pia ñu nao msĕ si kơ klei ñu pia ngõ cụt, Yuăn lač lao đao. Ya ngă, kơ jih klei anei, drei ksiêm, drei dlăng, drei mĭn, drei ƀuh yơh. Ñu ngă jhat kơ phung čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê. Ñu kăm khă drei đăo Aê Diê, leh anăn hmŭng đăo Aê Diê, ăt msĕ mơh. Snăn drei msĕ si lač čiăng dưi ƀiă, si ngă, drei mâo khai sinh, drei mâo hộ khẩu, drei mâo thẻ căn cước, bi ayŏng amai adei Hmông si ngă, ñu amâo mâo cấp ôh. Ya ngă, digơ̆ dơ̆ng mơ̆ng phía Bắc msĕ si kâo lač kơ nuê. Dơ̆ng mơ̆ng tỉnh Sơn La, tỉnh Lai Châu, tỉnh Điện Biên. Digơ̆ amâo lŏ dưi dôk, digơ̆ amâo lŏ dưi kdơ̆ng ôh, drei ƀuh msĕ ñu ngă kơ drei. Snăn gơ̆ bi mĭn, đuĕ hriê ti msĕ si Đam Rông, Lâm Đồng, snăn ti huyện anăn ñu dưi ƀiă hĕ, ƀiădah ăt msĕ snăn mơh, ñu kăn lŏ lŏ rei. Jih klei anăn, si ngă, snăn, drei ƀuh drei thâo, jing mnuih drei lĕ, ñu pia mnuih, ñu pia amâo mâo hră mơar ôh. Mnuih amâo mâo hră mơar si ngă, mnuih vô quốc tịch, vô gia cư, mnuih amâo mâo msĕ si ñu pia thâo bĭt anôk ôh. Snăn, kơ jih klei anăn, knŭk kna klin Việt Nam dôk ngă jhat ƀai kơ djuê ana msĕ si anak Đêga čư̆ čhiăng. Dôk ngă jhat ƀai kơ djuê ana msĕ si ayŏng amai adei Hmông. Snăn drei ƀuh, drei dlăng ênguôt snăk. Snăn, ƀiădah si ngă, anôk anei yơh ñu pia, anôk amĭ dơr la, ama dơr sôk, anôk msĕ si aduôn knuih aê đưm, kkiêng, ƀiădah si ngă amâo mâo hră ôh. Snăn, anăn drei ƀuh sa klei ênguôt, sa klei knŭk kna klin ktư̆ juă phung djuê ana Aê Diê, čô anak Aê Diê, phung đăo kơ Aê Diê, msĕ snăn ênguôt snăk. Snăn, si ngă ñu dôk tăm anăn hĕ, amâodah ñu đuĕ nao kơ prŏng. Snăn klei anăn drei ƀuh leh, drei thâo leh, msĕ si ti tỉnh phía Bắc, si ngă, digơ̆ đăo kơ Aê Diê, snăn ñu amâo mâo čiăng ôh, dŏ anei yơh, dŏ gai xã hội, vướng mắc ñu, leh bi kdơ̆ng hŏng ñu. Snăn ñu iêu mâo sa čô mục sư, msĕ si ti phía Bắc phung ayŏng amai adei Hmông. Snăn ñu čăm djiê ti đồn công an. Ênguôt snăk găp ni jih pul ah. Ƀiădah kơ gŏ tinăn ñu dôk tinăn hĕ? Amâo mâo ôh. Gŏ tinăn snăn arăng thâo leh. Kơ jih jang klei anăn ñu pia ala čar rŏng lăn arăng čih pioh. Leh arăng srăng êmuh knŭk kna klin kơ sa hruê mâo klei găl. Msĕ snăn arăng amâo lui ôh. Yua ya ngă, phung đăo jing ñu pia arăng ksiêm dlăng ktuê dlăng ti ala čar rŏng lăn jing mrô dua. Mrô sa jing arăng ksiêm dlăng, arăng dôk ktuê dlăng kơ knŭk kna Yuăn klin jing msĕ si klei čhĭ mnuih. Čhĭ mnuih, ñu pia lợi ích dŏ nước Mỹ, leh lợi ích dŏ msĕ si tar ala čar rŏng lăn. Leh čhĭ mnuih, ñu pia ñu liên quan hệ thống, ñu mâo hệ thống, dơ̆ng mơ̆ng gŭ hlŏng truh kơ trung ương, bộ máy chính quyền dŏ Cộng sản Việt Nam. Snăn ala čar rŏng lăn arăng amâo ư ôh, arăng amâo tŭ ôh, arăng ƀuah mkra ktang phĭt kơ klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Msĕ snăn găp ni jih pul ah. Snăn kơ jih jang klei anăn, mrô sa kơ klei čhĭ mnuih arăng ăl êdi yơh. Yua ya ngă, jing mâo ñu pia một cách có hệ thống msĕ kâo lač mrâo anei. Snăn arăng ngêñ êdi yơh, snăn arăng duah čiăng kơ ƀuh phŭn leh hlei pô ñu, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn, drei ƀuh, drei dlăng, bŏ hŏng klei ênguôt. Čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, Yuăn klin ngă jhat ƀai. Msĕ snăn, ênguôt snăk. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng, lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êran kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Hnŭk êna, hnŭk êna, lăn yang wang čar Dega.